Tere hommikus kõik minu lõustaraamatu sõbrad ja tuttavad. Tere hommikus tuli, vesi, taevasse maa. Tere hommikus kosmos ja galaktika. Mul on ääretult hea meel täna hommikul järjekordselt tervitada teid siit Salatsiöe kaldalt. Ja nagu te näete, Salatsiöe vesi on muutunud hästi elektrisiniseks, mis tähendab seda, et Venema poolt tulevad elektrimolekulid meile kuidagi vooluga sisse. Ausalt öelda, mul võtab juba silma nagu väga selliseks kahtlaseks. Algul mõtlesin, mul on silmad haigeks jäänud, et mingi värvipimeduse haigus on, aga ei, need on tõesti elektrimolekulid. Ja muidugi nendest ma hakkan kohe ka rääkima. Kuid tõsiselt, ega hommikud on alati sellised, ei ole head nagu inspiratsiooni allikad tulevaseks päevaks ja igal hommikul näiteks mina mõtisklen ka, et mis nägemusi ja mis ettekuulutusi ma öösel olen näinud siis, sest nagu te teate, õhtul me läheme magama, me läheme teise dimensiooni ja siis hakkab triangel pihta, kes näeb Putinit, kes näeb kakat, kes näeb, ma ei tea, gaasipliiti, et kuidagi niimoodi on see asi ja sellepärast ma teengi nüüd hommikul varakul kohe ära selle ülekande, et rääkida siis oma nägemustest, et rääkida ise endaga, rääkida seinaga, rääkida kosmose ja galaktikaga, kes tahab, see kuulab, kes ei taha, lülitage kohe lainelt välja. Alustaks siis sellest, et see noh, Eesti tasandil tundub küll nagu lollide maa kuubis ausalt öeldes. Noh, Buratino tema ja banaanivabariik ja need on ikka väga ilusti öeldud. Sest kas te kujutate ette, et mingisugune siis Euroopa kõige suurem liider räägib seal avalikult oma klassiõpilaste ees elektrimolekulidest ja räägib siis seda, et Venema vana kurrat Putinoid keeras kraani kinni Soomele ja nüüd Soomest ahvid võtsid ka elektri ära või annavad meile kallimalt või mis iganes. Ja, no lihtsalt molekule jäi vähemaks. No, saate aru, see peab olema sedavõrd väärastunud aju, et ausalt öelda minu mõistus seda kinni ei võta. Ja mulle meenus üks anekdoot, mida ma sellega kohe tahan rääkida. Kunagi omal ajal Nõukogude armees teenisin ma ka sellises regioonis, kus elektrit ei olnud ja siis me pidime neid molekule ise tootma diiselgeneraatoritega. Nagu te teate, diiselgeneraatorid töötavad siis vedeliku peal, siis naftamolekulide peal ja või selle siis diiselkütte või kuidas seda kutsuti kerosiini peal. No võt ja meile toodi siis selliseid rabatjäägesed sinna armeesse Usbekistanist, kes ei osanud maakaardi peal näidata isegi oma koduriiki, kui küsisid, et kus asub Usbekistan, siis ta näitas kuskile Kanada peale või Lõuna-Ameerika peale, Patagoonia peale. No ja siis oligi niimoodi, et nemad olid need diislid asjad, siis vaatidega toodi need kohale, need kütted või küttevedelik. Ja nemad tassid siis seda diislit sinna mootorite kehadesse või nendesse pakkidesse, kus toide siis läks. Ja oli siis nagu juhus, et tuli üks kõrge komisjon, kindralid tuli kohale vaatama, et kuidas meil koduma kaitsmeel läheb. Ja siis me tegime nagu pulli ja andsime sellele Tšurkistanist pärit elektriteadlasele kätte kaks tühja ämbrit ja saatsime sinna kindralite juurde. Nad olid kuskil 100 meetrit eemal, seal tutvusid NSV Liidu uuema tehnikaga. Meil olid papistraketid, olid sellised suunatud selle roiskuva lääne poole, mida tuli tikuga alt süüdata, et neid põlema saada või et startima saada, noh, ilmselgelt nad ei lendanud kuhugile, sest nad olid papiste vineeris tehtud. Ja siis elektriinsener läks, kaks ämbrit oli käes, noh, kujutate ette selline lõhva-lõhva, mustad kirsad jalas, hästi must selline vorm seljas ja siis läks nende kindralite juurde, lõi kulpi ja ütles, et tavaris general nii en uusnud va vedro elektriitsiske molekuuli. Elektrimolekule saatsime küsima. Ja saate aru, see
loll lugu elust enesest, debiilne lugu, no see oli pull lugu tegelikult, ta käis veel 2 ja 3 korda, sest kindralid said aru, et teised sõdurid lollitavad ja siis saatis selle mehe või noormehe siis tagasi ja palus öelda edasi, et praegu molekulid otsas, et tule tunni aja pärast uuesti, siis me saatsime tunni aja pärast uuesti ja nii ta käis 3 korda. Ja võt see Eesti kõige suurema sõjakuninganna ette aste, kus siis ta ütleb, et molekulid said otsa, saate inimesed aru, võt mina nüüd sellest hetkest enam aru ei saa, kui debiilne peab olema see inimene, kes valib üleüldse sellise ümbruskonna ja sellise inimese poliitikat riiki juhtima ja kas te nüüd saate aru, kuhu see kõik see sõnnik on nüüd kokku kogunend, mis sellega nüüd edasi saab, me ei tea, sest noh, reaalselt räägime elektrikatkestustest, reaalselt räägime sõjast, sõda tuleb järjest lähemale, mis juhtus Läänemerel nende Nord Streami gaasi nende juhtmetega ja ma lähengi üle nüüd vaikselt selle peale, mis siis tegelikult võis juhtuda. Ja kujutage nüüd ette, kui vaatame jälle kriminalistika poole pealt, sest see on sabotas, see on kuritegu. Kui nüüd see asi juhtus, siis esimesed nii-öelda globalistide käpikud ja nukukesed ja kõik oli kohe kaitsmas mingisugust versiooni, et mingi laeva ankur takerdus sinna taha või kukkus sinna peale, läks prõksti katki. Aga kas te isegi, ne peavad nii lollid olema need inimesed või insenerid või eksperdid, et kas nad üldse teavad, millest need torud on valmistatud ja kuidas, missugusest terasest ja missugune betoon kiht seal ümber on. Ja see peab olema selline põhimõtteliselt 5 korda lollem kui mingi suvaline aptegi aina, ma ei tea, nuustaku poe tagant. Ja siis räägitaksegi sellist ema, aetakse, siis aetakse veel seal televiisoris sellist ema, noh, jälle kusagilt sealt jooksid läbi, et mingit uudistes on mingi eri komisjon jälle koos või mingit targad koos ja muidugi pläägutavad ja siis näitavad Venemaa peale näpuga. Aga inimesed, kas te seda teate, et juunikuus oli USA kuues mereväe laevastik Läänemerel, seal samas lähetuses Taani, nende saarte ümber oli siis tegemas süvavee allveevee õppusi, katsetas uusi tehnoloogiaid, kuidas on võimalik seal miine jahtida, miine kahjutuks teha mehitamata allve robotitega. Ja võtame siis nagu kriminoloogia siis kuvandis, et kui kuritegu sooritakse, hakatakse ju otsima tõendeid, kes on olnud kuriteo koha peal, kes on mingisugused jäljed maha jätnud, kes on suitsukoni maha visanud, kas me leiame sealt mingisuguse niidi otsakese, millest mida hakata nagu lahti arutama. Ja võt selline on nagu tõeline lähenemine asjale, kui on pandud toime sabotas kuritegu. Võibolla tuleks isegi vaadata viimase 3 aasta lõikes, et kes seal tegutsenud on kõik need igasugused juhtumid ja mis iganes, kellel on siis see võimekus ja õigus ja sõjaväed ja natud ja vatud ja katud ja mis iganes palt, noh, see on ju meeletu triangel, mis tegelikult Lääne mere peal käib ja nüüd tulebki välja, et juunikuus on USA mingisuguse Aafrika eri komandoga käinud ja teinud seal mingisuguseid uuringuid, süvavee uuringuid, kuidas uusi tehnoloogiaid kasutada ja sellest ei mitte kippu ei kõppu, saate aru. See näitab jälle seda, et kuidas teid sõna otseses mõttes tegelikult peaks H-tähega ütlema, et, aga ma ütlen, et tuiatakse. Ma võtan sellise ilusa sõna tuiatakse, siis ma ei solva kedagi, et jälle see sõjakuninganna oma komandoga ja ma ei saa nagu sellest ka aru, et mille peale te inimesed nagu loodate, et kas te tõesti loodate, et seda sõda ei tule või? No see on ikkagi väga selline naiivne lähenemine ja kas te tõesti loodate, et kui ahvid võtavad elektri ära teile, siis jagub seda elektrit või? Kes te kõik seda kaasa mängite, kes te kõik toetate seda debiilsus, seda lollus kuubis, seda sõjardite mängu, mis mõjutab absoluutselt kõiki teid, täna siin ja praegu ja homme ja tulevatel aastatel kõik seda
kokteilide mängu, seda sõjamängu. Lõpetage inimesed ükskord ära, teie lapsed ja lapselapsed ei saa kunagi helget tulevikku nägema. Kas te saate sellest aru, ei saa. Ja kui te sellest tõesti aru ei saa, siis te vääritegi kõike seda, mida tehakse, kõike seda, mis tuleb. Aga ma võin teile lohutuseks öelda seda, et kõigi eelduste kohaselt me saame nüüd veidikese vähekese rohkem hingata võib-olla paar kuud võib-olla jõuluteni, siis sest kõigi eelduste kohaselt ikkagi Putinoid ütleb nüüd niimoodi, et me kaitseme nüüd ainult seda territooriumit, mis on nüüd referendumi kaudu siis hääletatud Venemaa koosseisu. Ilmselt see liitumine tuleb ja toimub siis siin lähipäevadel. Võib-olla 4. oktoobril öeldakse see välja, kuulutatakse välja siis Venemaa poolt erioperatsioon lõppenuks ja siis proovigu mingi konniitsatada mingi raketiga sinna poole, siis kõik teavad, mis sellele järgneb, sest öeldi ilusti ära, et see ei ole bluff, see ei ole nali. Ja ma arvan niimoodi, et sõda lõppeb täpselt sama äkitselt, nagu ta algas üleöö Putini kuulutusega, et nüüd on erioperatsioon läbi ja need alad on vabastatud ja nõuab siis kollektiivse lääne poolt seda tunnustamist, siis kõik need Donbassi alad ja kuni Krimini välja, aga mida kindlasti ei tule, kuid siiski rahu on saavutatud. Rahu on saavutatud selleks, et kõik saaksid oma nii-öelda vormiriided puhtaks pesta, sõjariided, kirsad uuesti läikima lüüa, saunas ära käia, naise juures ära käia, nii-öelda sellised elulised protseduurid kõik läbi viia. Ja siis seda vajavad ju tegelikult mõlema poole sõjardid. Ja siis saaks uuesti alustada kuskil aasta lõpus või uuaasta alguses. Ja siis juba sõjaga, sellepärast, et ega seda kuhugile kadunud ei ole, aga nüüd tuleb lihtsalt väikene vaherahu, 1-3 kuud, ma arvan. Vaatame, kas mu ennustus läheb täide või ei lähe, aga mina pakun välja siis sellise variandi. Ja siin siis ongi nüüd üldpilt jälle kujunemas niimoodi, et järjest rohkem hakkab see asi liikuma Läänemere peale. Norra teatas, et paneb oma sõjalaevad kõik sinna nende kaasimaardlate juurde või mida nad seal kaevandavad merepõhjast, siis ma olen enam kui kindel, et Venema rivistab nüüd oma sõjalaevastiku pikki seda kaasijuhet üles, ehk piirab ümber Baltikumi või siis kui siit poolt sinna poole vaadata, piirab ümber Soome. Nii, ja siis hakkab teisel tasandil mäng pihta. Afid võtavad loomulikult ka elektri ära või võtavad teda, teevad miinimumini sellepärast, et on ju vaja näidata lõppude lõpuks rahvale, et mida siis tähendab, kui Venema poolt seda kõike ei tule ja kuidagi niimoodi see asi läheb ja ongi Putin rahutooja, Putin toob rahumaailma, pakub rahu välja, aga need roiskuv USA ja lääne kapitalism, see kindlasti seda rahu ei taha ja seda läheb siis mingil ajal edasi. Kui nüüd räägime siis sellest sabotaasist ja terroriaktist, mis seal veeal tehti, kõik märgid näitavad, et see on USA kätetöö. Isegi Poola kaitseminister tõi välja täpselt selle sama fakti, mida mina eile rääkisin, et patsiendi juurikas oli ütlenud siis seal veebruari kuus juba, et kui Venemaa ründab Ukrainat, siis me hävitame Nord Streami. See on de facto ja seda mitte keegi jällegi Eestis avalikult kajastanud ei ole, mitte üks ametlik kanal, aga mitte keegi kõik vaikivad selles hämavad siis mingisugustest nendest ikkagi nendest, ma ei tea, mis asjadest edasi, et see kõik on venelasele kasulik olnud ja et Venema ise tegi seda. Aga kujutate nüüd ette, et USA kuues mere laevastik koos NATO ja mingite Taani õhujõududega patrullib seal ja teevad oma mänge ja võib-olla isegi eestlased on sinna segatud, kus juures ka see on võimalus, et see aetakse ka
mingite Eesti üksuste kraes, et midagi on seal toimunud nende õppuste käigus. Sest kui te olete ohtlikus mängus, siis varem või hiljem kuskilt saate kõrvetada, ega see kõik tuleb. Nii et mida rohkem me oleme oma nina toppinud nendesse asjadesse, seda suurem sanction, et me saame kõrvetada ja see võib nüüd tulla. Aga siis on veel see ka, et Saksamaal öeldi, Saksa vist energiaminister või keegi ütles välja, et meil on nüüd see gaasi hind Ameerikaga võrreldes 10-kordseks läinud, et üks vedelgaasi lae, mis tuleb jänkide poole pealt siis Saksamaale või tuuakse siis üle ookeani, selle pealt teenib see tooja, ehk siis müüja 100 miljonit eurot või dollarit, vahet ei ole, kurss on enam üks. Ja nüüd kujutate ette, et selleks, et see 100 miljonit teenida, mis on siis üks väikene see plahvatus seal all korraldada või kolm plahvatus, et raha nimel tehakse kõik, raha nimel tapetakse inimesi, tapetakse väejuhte, lastakse torne kokku, alustatakse sõdasid ja see ongi sõda inimesed, see ongi kolmas maailmasõda. Ja ta ei ole küll selline päris, ta on veel kordades hullem kui võibolla teine maailmasõda, sest see, mis meid nagu ees ootab ja mis tulemas on, ma ei taha hirmutada, aga see on ikka päris, päris kole. Sellepärast me peame olema vägagi, vägagi valvel. Ja veel sellest silmakirjalikusest, mul meenus nüüd selle jutu käigus ka see asi, et küll on seda Putinit süüdistatud ja küll on kõik nii ja naa, aga ärgem siis unustagem, et meil käis üks esileedi Putiniga ilusat juttu ajamas ja kutsus teda isegi sellal, kui juba Ukrainas oli konflikt, kui oli see Donbassi jama 2014. aastast, käis ja kutsus teda Tartusse külla. Võibolla käis seal lihvimas silumas mingisuguseid asju, mis on seotud Eesti inimkonna ajalu kõige suurema miljardite pesuga, mis ma ütlen, mis võis olla Putini raha, aga võis ka olla selle teise nii-öelda Vene eliidi raha, kes ärastasid kõik need suurkorporatsioonid ja kõik naftad, metallid, kõik, sest 2 miljardit pesta läbi Eesti, kusjuures ju Putin mitmeid kordi teatas Eesti nendele jõustruktuuridele ja minu arust prokuratuurile, et uurige palun, et Venema raha pestakse Eestis, mitte üks keegi liigutanud ka ei finansinspektsioonega järelvalve ja see näitabki seda, et tegelikult Eesti on olnud läbi aegad üks suur kulla ja rahapesu koht ja on käinud käes kätte juba läbi sajandite, nii et Eestiga on kindlasti mingisugused suuremad plaanid ja mis on kohe kindel, et need kasulikud idioodid, keda praegust kõik see suur globalistlik süsteem ära kasutab. Nagu ma olen varem öelnud, nad jäävad kõik haigeks, neil hakkavad ise endale hädad, nad ise hukutavad ennast, sest no vaadake seda kaeviku preilit ja vaadake seda molekulide tasandil. Ma ei oska, ausalt jälle sõnad jooksevad kokku. Et no vaadake, kui närtsinta tegelikult on ja kui abituda tegelikult on ja see on no inimene on lihtsalt pandud ette söödaks ja ahnus ja see raha ahnus ja see ütleme perekondlik see foobia, et kogu aeg peame kogu aeg olema ees ja mis iganes, no hukutab lihtsalt ära ja hukutab ka kõik need kokteilide segajad ära, kõik selle teaduspõhise meditsiini, mis on juba ennast ära nii-öelda ammendanud ja niimoodi läheb nende inimestega. Kõige lollem on see, et teie olete kannatajad ja kõik meie, mina, sina, nagu ma alati olen öelnud ja kõik, kes te kuulate, teie lähedased, teie tuttavad, lõpetage ükskord ära nende idiootide toetamine. Ma ei saa nagu sellest aru, miks peab inimene ise endale hauda auku kaevama ja see kaeviku pilt oli kohe nii sümboolne, et tegelikult ta kaevabki kogu Eesti rahvale auku ja kui te inimesed seda ära ei lõpetate, saate sõjad, te saate ükskõik midaga, mitte mingil juhul, mitte mingisugust helget tulevikku, te saate ainult probleemid. Ühesõnaga, te saate kõik, mida te isegi kõige õudus unenäos, suuremas õudus unenäos ei oska ette kujutada ja see on juba tegelikult meie kodu ukse värava, teie
see on juba teie voodisse roninud, kui te ulatate käe kusagile ja tahate panna öölampi põlema. Vsio, inimesed, see on kõik. Ja rohkem šanssi ei anta, kui teile mõistus pähe ei tule ja te seda globalistliku mängu mängite kaasa igastukste toetuste, abirahade kõigepeal, te olete määratud hukule. Aitäh, kes mind täna hommikul kuulas. Selline oli minu sõnum, selline oli minu mõttelõng. Nagu ma alguses ütlesin, räägin ise endaga. Ilusat päeva teile!